Kay pachapi kaq aswan llasa uywatan Perú suyupi tarirqunku. Huk Junio Internacional de Paleontólogos, umallishnin peruano Mario Urbina, ika chinnishpi tarirqanku imachus, kunankama Pachamamapa kawsaynimpi aswan llasa uywaq huchunkunata, Perú suyupi coloso cetáceo, otaq Perucetus colossus. Kay tarisqankuqa naturaleza nisqa ancha riqsisqa, revista científica nisqapa aswan jepa kaq edición nimpin lluqsirqa. Chaypa estudio ruwasqanman hinaqa, chay hatun cetáceo nisqa animalqa pusaq chunka pishqayuq toneladamanta, kimsa pachaq tawachunka toneladakama sayayniyuqmi kanman karqan. Yaqa kimsa chunka isqonniyuq hunu wata ñawpaqtaraqmi Perú llaqtapa mama huchanpi tiyaran. Uman mana tarisqa kaptinpas, kanmi chunka kinsayuq wasaorjo rullukuna tawa waqtanninpas hinaspa huk cadera tullu chaykunawanmi atikurqa kaqlla ruwayta yaqa rikchayninta. Chayta allinta rimanapaqa hatun kayninqa yaqa iskay utaq kimsa kutitan kanman. Anja ballenamantaqa kunankamaqa aswan hatuy uywan Perucetus colossus nisqa, mana iskayrayaspa watatariymi aswan pisipiri runakunapaqpas. Mario Urbinapa nisqanman hinaqa científico ayllupiqa tupanmi mito Godzilla nisqa tariwan. Arimasun, texto hecha Moyopachapi.